Ngavana wa kaunti ya Mombasa, Abdulswamad Sharif Nasri, ũmũnthĩ nĩwaandĩkĩthya livoti na maovisa ma ĩsalũ DCI kũkonia ĩkoani ya kũtekwa nyara, kũũmĩw'a na kũvukw'a kwa mũandĩki wa maũvoo wa mĩtandaonĩ kana blogger Bruce John kwa ĩsyĩtwa ĩngĩ Chawa 001, na ũla wakũnĩiwe kĩko kĩĩ kya kĩnyamũ ĩtina wa kũwetekana ta wamũumie Nasri na nyinya wake. Aineena na andĩki ma maũvoo ĩtina wa kũandĩkĩthya livoti ĩno, Nasri nĩwakũlya DCI makatĩĩe ũkunĩkĩli nĩ kenda blogger ũũ akwate aki, ayasya nĩwĩyũmbanĩtye kumĩlya nyinya wake kũandĩkĩthya livoti na DCI. Angelina Musee nĩwasyokethya na ĩlivoti. Ngavana wa kaunti ya Mombasa, Abdulswamad Sharif Nasir, aineena ĩtina wa kũvika maovisinĩ manene ma DCI na kũandĩkĩthya statement kũatĩanĩa na ĩkoani ya mwanake wa ũkũũ wa myaka 25, Bruce John, na ũla watekiwe nyara na kũvukw'a ĩtina wa ũneeni ũla waumisye mĩtandaonĩ amumangĩte Nasir na inyake. Nĩwakũlya ala matonya ĩthĩwa me na ũkũsĩ kana livoti kũkonia kĩko kĩĩ mavikie kũandĩkĩthya nĩ kana ũw'o ũvikie kũmanyĩka na mwanake ũũ avikie kũkwata aki. Nasir ĩngĩ nĩwaweta kana ethĩwa inyake nũkũvikĩa kwendeka aandĩkĩthye livoti, nũkũvikĩa kũmũvikya maovisinĩ ma DCI. I have done my part as a citizen, as a person who has been mentioned. I have gone myself to the DCI, and I'm asking any other person, any other person, if we want justice for this young man, the best we can be able to do is anyone who has any form of information to please reach out to the DCI. These are things that we do not want to see, not just in Mombasa, but anywhere in this country. These are things that should not be seen. I have told them that if they do require my mother, by all means, I will bring her. The information that they required, I provided it. Whatever it is that I wanted, that they wanted, I was able to give it to them. O na wĩ vo nĩwakũlya maovisaa ma DCI mavikie kũtwaĩsya ũkunĩkĩli kwa ũliku nĩ kana ũw'o wa kĩko kĩu ũvikie kũmanyĩka na aki kũkwatĩkana. I was in Nairobi yesterday. Immediately I came in. Today morning I had official engagements, and immediately after my first engagement, I have personally presented myself to be able to give any information. And I'm calling again for us to be able to get justice for this young man. Any single person who has any information whatsoever, please do avail it to the DCI. There is no normal human being who will actually say that whatever happened was the right thing. Of course, I condemn it. But at the same time, we need to be able to now talk about justice for this young man. Let the DCI do their work. The truth will eventually be able to come out. But again, I am repeating again, let this not be about me. A young man has been, you know, something brutal that was done, and this is not about me. It will be unfortunate if others want to ride it to be on me, but let it be known, I have brought myself to the DCI. O na wĩ vo andũ ana kũvikĩa yu nĩmavikĩte kũvingũĩwa ĩkoani kotinĩ wa Shanzu kwa kũkonw'a na kĩko kĩĩ, na ala nĩ vamwe na Abdul Athman, Haji Bab, Esther Muthoni na Violet Adera, na ala mavikĩie kũleana na mavĩtyo aa mbee wa mũsili wa makoani kotinĩ ũsu wa Shanzu, Robert Mbogo. Ngĩlivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose.